Ewo eh, my people, my people, Yul Edochie don cry o. Yul Edochie don cry. Matter full for ground. Matter full for ground, my people. Una hear wetin wey dey happen to the extent wey Yul go call his Ada. Una know say Daniel and Yul Edochie, of lately, Daniel no wan know anything about him papa. Yul Edochie carry hand like this, eh? He say he no go see this one, bear this one alone. Say all of them be family. My people, una come hear matter o. Na so Yul go press phone, call e daughter, the first one, Daniel Yul Edochie, Queen May Ada. Oh, this one enter o. This one enter for Yul Edochie, e break down, e dey cry. E dey cry. We no know if e dey cry for regret o, or if e dey cry say make Daniel pity and compassion him o, or if e dey cry say the thing really touch am. Na that one we no finish know. Because the cry wey Yul Edochie dey for phone dey cry with the daughter, eh, hey. At some point, people say Daniel come dey ask am say, "Na wetin be that?" Una know say bloody dey strong. Daniel come dey somehow worried because of how the papa come dey cry for phone. E get the way wey even though you dey vex with your family, na im papa. Yul na im papa. So as Yul come dey cry strong for phone, Daniel ask am say, "Wetin be that?" Unto say she come show a kind of concern. Yes, the man come down. The man come down. He break down. Yes, that is the word. He break down. Ah, we no know if na acting o, but he really did it. E touch Daniel hot spot or soft spot. My people, Daniel ask am say, "Wetin wey you dey cry for? Something do you? Make we know." Na him Yul Edochie open mouth o. E come dey tell Daniel everything. My people, my people, una listen to matter o. The one shock even Daniel sef. Daniel just dey like this, eh. I go tell una something, but first of all, I wan greet each and every one of you people. Na Jesse Queen be this o. The matter wey we dey bring come, na the one wey dey fall right now on the medias. I throw my salute. I greet each and every one of you. Any place where you dey from, dey watch us, dey listen to us, I greet you. Please pray for Queen May and pikin dem. They are our most important priority. No stop to pray for them, I beg of you. Like, share and subscribe to my channel. And please, I beg of you, on your notification bell as well. Thank you, my people. Matter scatter o. I no know wetin dey happen right now because Agadi na my baby. E dey one corner, e no dey talk again, e just close mouth. My people, this one scatter everywhere. Apparently, as the thing come happen, Yul Edochie and Agadi na my baby, of lately, Yul dey act one movie somewhere, and Agadi na my baby dey act another movie somewhere. So dem dey leave pikin dem. At times, Agadi na my baby mama dey come look pikin dem. Other times na Augusta. This last one, Agadi na my baby come call one of their family make e come check on the pikin dem. Reasons, Mama Judy Austin, she go market. E bin be one market day. I no know the market day. Una no ask me. And Augusta say she don tire. Say every time Judy Austin go dey put all her pikin dem on her. Say which time wey she go start to dey put her own pikin dem on Judy Austin. So she don tire. Make Judy Austin face her own responsibility. After all, all the movies wey Judy Austin dey act, which one wey e dey really yield profit? So dem come get some kind of gbege between sisters. So Judy Austin go look for somebody else. Dem come go their own shooting or wetin wey dem go, na God only knows. My people, at mid time or midday, na im dem call Yul Edochie. The person wey dem ask make him take care, e dey call, e dey cry, e dey scream. Say, "Brother, brother, please come, brother, brother, please come o. Something don happen for house." Yul come dey ask am say, "Na wetin be that one? House dey burn?" He say, "Ah, brother, please come. I no fit explain for phone, please come." My people, una listen o. Yul come rush one time, e rush, e reach house. Reach house, e meet Star Dike brother fall for ground. He dey shake as if na convulsion, something like that. Na him dey do am. Yul no know. E be like say the pikin foam, something wan comot for him mouth. Or another kind of a thing wey dey comot for person mouth. Yul pack pikin one time, dey run, dey shout. Neighbors dem tell Yul say make Yul take spoon, put am for the pikin mouth, make the pikin carry spoon put for mouth. That pikin wey na Star Dike younger brother. My people, una remember am, abi? Wey Yul go celebrate 1 year anniversary, e never tey. Na him Yul come take spoon put for mouth for pikin, dey run o, dey run, dey shout. My people, my people, no be hospital wey Yul Edochie carry pikin. As dem put am like this, come dey look am, the first thing wey dem tell am, we no know wetin happen o. Dem say the pikin get anemia or wetin wey e get, say e need how many pounds of bloody, bloody wey dem put am inside im body. My people, na so Yul dey cry, dey shout. Say na which one be this one now? Say the small money wey im get for pocket, he don use and invest right now. If he know say something like this go happen, my people, I know say Naija na money for hand, bag for ground. Na im dey happen there. Na so Yul pick phone, call him papa. Him papa no collect phone. Call brother, brother no collect phone. He no know wetin he go do again. He rush call the daughter, dey cry. He rush call the daughter, dey cry. He no fit talk. That was the reason why the daughter wey no dey even talk to am o. As him papa dey cry for phone as if maybe they don kidnap am or something like that happen. The daughter come dey surprise, come dey ask am say, "You dey okay? You dey okay? Just let me know if you dey okay." Na him come tell am say, "Myself personally, I dey okay, but na your brother no well." My people, when I hear this word, I don't know if na make I laugh or make I vex or make I just dey shock. He tell the Ada Daniel say, "Na your brother no well. Na him dey make I dey cry like this." That was the time when Daniel come vex. Daniel come vex for phone, she para. She tell am say make he no ever call am again for this kind of a nonsense thing. So na cry like person wey dem dey hang am up, na him dey cry like this. Dey call am, dey stress am. If he no know say he dey write some special vital exams right now, how he go carry know? I don't care. My people, father wey him be, he no send for anything. Na to call am dey stress am. Who give am that authority? Make he dey call him number anyhow, anytime, to dey stress am for unnecessary things wey she ma, she no even bargain for. Which one be say na my brother no well? I just talk to my two brothers dem now, dem dey okay. Yul say no, no be any of your two brothers. I mean your other brothers dem. The pikin dem, my people, Yul Edochie, he no close him mouth. Daniel Edochie tell am o, make he no try this nonsense again. Which kind rubbish be this? Say she dey for school here, dey try to make some good grades for herself. He wan destabilize her own concentration skill or what? Say if he think say e dey easy. My people, no be small thing o. Daniel come tell am, the last time I checked, when you call our last born Zin, na when? Na when? Even when you make an attempt, even if you no call am, have you ever called me to say, "Okay, I go like talk to Zin o, I dey miss am"? Have you ever called me for that? Have you ever called me for that? You dey come stress my life. Daniel para for papa. Papa dey beg Daniel say, please, if not because of say the thing dey urgent, he no go call am. Say he dey desperado because he don call grandpapa wey na Pete Edochie. He don call brother wey know say him brother dey always assist am wey na the Leo. Nobody dey take phone. So he no know again. Him mind come tell am say, "Call your daughter, call your daughter." My people, una listen, I beg of you, make una listen. He say, please, if Daniel no get any spare money for am there. Hey, my people. Daniel say, "What? Do you mean what you are saying? You get mouth tell me say if I no get spare money for you there? So me now, I don dey keep money, dey keep for you?" Say, please, no, no be like that. If Daniel, he know say Daniel dey influence well well. She dey do many influencing jobs and then dey pay her well. Say if Daniel no get any money wey she no wan still use for now, make him wire am for am, send am down. Say him go give am back immediately he lay him hands on something. Say make Daniel remember say na him brother no well o, na him brother no well o. Say the brother dey for hospital, he no know wetin dey happen to am, na convulsion or wetin o. Before he could say Jack Robinson, dem tell am say na bloody bloody dem go put for him body. Say he no get anything, and now dem no wan touch the pikin. He leave the pikin with somebody, please. My people, Daniela could not even just digest all, as in absorb the information wey the papa dey tell am from the other end. Say na him brother, say make him send am spare money. Ha, ha, ha. Spare money in what sense? Daughter wey dey go school, Daughter wey dey read her book, even still at that, Daniel don disassociate tey tey herself from anything wey e come to Yul Edochie. The reason why Daniel, una know, she come dey somehow worried, it is a normal thing. Anybody fit dey like that because make we no forget, Yul na im papa. And as Yul dey cry for that end, before Yul come tell am the real koko, Daniel come dey scared say make e no be say don kidnap this man o. She ma, she come dey scared, not knowing that the papa dey cry because of what? Wetin dey happen to Star Dike younger brother. He come tell Daniel say, na your brother. Ah, my brother ke? Which one be say na my brother? Which one be say na my brother? Make I know. Stop imposing things on us. Stop imposing things on us. Like that you dey, you wan try impose polygamy for our mother. Now you wan impose pikin dem wey we ma, we no get any contact, and we no go ever get any contact with them. You wan impose them on us and our brother. We no know them. We no even want to know them. We reject. We no want. Na so Daniela o, im tell im papa say make im papa stop all this kind of nonsense. E never too tey. Na so im try, try, try make their mother accept polygamy by fire, by fire. Now na pikin dem wey im wan dey tell Daniel, make Daniel dey know say na their brother. E no go happen. Daniel no even wan ask herself say wetin happen o, wetin no happen to the pikin o. Daniel no send. As Yul come dey tell am say dem suppose to put am bloody bloody for body, im say that one no concern am. Make dem no ever try am. And that spend money of a thing, make no ever talk am again. Say the last time wey she ma she checked, Yul Edochie tell am say, na your mama get money, tell her make e help you with some money. I no get money. Then why him now dey call am say make him give am money, spend money for that matter? Say if she be bank. My people, Yul no get shame o. At this point, una go agree with me say shame don comot for Yul Edochie eye fully and totally. For you to call an undergraduate, person wey dey hustle and struggle for her life, make she make out good grades, make she read well for school, make she come outside with flying and good, beautiful colors. Now you dey call am, wan dey tell am nonsense, say something happen, something no happen. And to couple with the whole fact say all those things wey you dey tell am no concern am, na im worst pass. My people, na im worst pass. Daniel Edochie, my people, and she no agree o. She vex for papa. She tell am say make e no ever try call am again. Say how many times wey e don tell am. The reason why im continue the conversation na because Yul was crying for the other end. Matter dey here o. Una hear wetin wey Yul talk wey shock Daniel pass. He say, what about your mother? What if you call am for me? My people, my people, at this point, Daniel, he had to tell am say, I go off phone. I don see say it's either you want to distract me or either you want make my day dey rough. What do you mean by say, what about your mother? What if you call am for me? What does my mama get to do with your current lifestyle? Yes. Na so Daniel tell am, what does my mama get to do with all wetin wey you dey do now? So you wan make I call mama tell am say make she send you money or what? Does it sound well for you? Does it sound well? Everything wey my mama dey pass through, you think say she get one kind of tree wey she dey comot money dey pluck? She is working for it. You no dey shame. Person like you no get shame. You no get conscience. You ask me say make I call my mama. Say what if I call am, if im go help? Help of what? Help of what? You no dey ask how we dey survive. She dey make sure say everything dey on point at this moment e suppose to be. Prepare for three school fees every semester, every term, and many more things. You no dey ask for that one. You dey ask us for nonsense things wey e no get to do with us at all. No try am. No ever try am. He say no, the thing be say, as am Queen May block am everywhere. That is why he say, make he ask Daniel, say if Daniel fit help. Because now, if he go back inside hospital, na money wey he suppose to put down for ground. He no know wetin be the condition of the pikin now. He don call everybody. He no know who go come help and rescue am. But he was hoping, because he has so much faith and so much confidence, say Daniel go bring out her spare money, because as Daniel na student, she no dey too use money do something important. Wetin wey she dey use money do? After all, him go dey pay am small small. No be say na dash wey Daniel go dash am. Na just a little short time loan. Him go dey take small small dey pay am. But then again, Daniel no gree. So that's why him dey tell Daniel say if Daniel fit help am, talk to the mother Queen May. He know say Queen May, her mind dey very soft. She dey very good. She be good mother. He know that one. If he hear anything concerning pikin, she go wan help. Not regarding anything, she go wan help. Ah, Yul Edochie. So you know your wife at this point well well. Her weak point, things wey she no dey see for her eye like this, say the thing dey do am somehow. That is why you wan play am. That is why you wan play am. Because you know Queen May, you know say she be good woman. That's why you wan play am. E no go happen, no. E no go ever happen. Daniel wash him papa, eh? Daniel finish him papa. Say make he no try anything like that. As a matter of fact, he don tell am time without number, no dey call me, no dey call me. So make he no ever, make he no ever put anything concerning them and those other pikin them. Make him tell him papa for him face and for him hearing say they no get any other brothers. She no get any other brothers. The only brother wey she get na Zane and Carl for now, for a reason best known to Yul Edochie. They are three now and no longer four. My people, my people, Daniel finish him papa, eh? E warn am, e give am the highest warning, honestly speaking. E put am where him belong to fast, fast. Make he no try this nonsense. If na nonsense, she wan take am say na nonsense. Make he no ever try am, my people. The one, eh, e enter, it sank into Yul Edochie skull well well. Yul come dey still dey cry, dey say, who him go call now? Anybody wey him call, dem go laugh at him tomorrow. Dem go laugh at him. That is why he say he go call him daughter. He know say him daughter no go ever laugh at him. My people, my people, this man na manipulate, manipulate. All these sweet, sweet talks and all the way wey him come package and put, na make Daniel soft her heart. Say, okay, let's look for a solution. Na the thing wey we dey expect make Daniel do or say, but it did not happen. At this point in time, my people, I no know about you, but I believe I like how Daniel talk to him papa. But then again, only then again, why Yul Edochie dey always call him pikin, especially when it comes to money? Shame no dey do am. Shame no dey do am. Man wey no dey give one shishi, no dey contribute, but him go want make dem help am out, and him dey come associate Daniel with Judy Austin pikin dem. God forbid. God forbid, my people. Na the matter wey dey fall for ground now. We no know if Star Dike brother, if dem don treat am o, he say he go still call back him papa. Maybe him papa go pick am phone now. My people, we no understand Yul Edochie. His problem supposed to meant to be his problem, no be to put am for Queen May, no Queen May pikin dem. Ah, this one, eh, when Queen May come hear am, huh, when Queen May come hear am, because Daniel, huh, she tell him mama everything, oh, say, see, oh, e get how you supposed to warn this man, oh. He is always calling me to distract me for school. But Daniel tell him mama everything. Him mama come vex. Him mama say, keep everything for yourself. When I go need your evidence, you go come, you go talk everything. We no know if na for court wey go bring the evidence or where. How Yul Edochie dey always dey destabilize them as a family. Una get? This was what our beautiful royal Queen May tell Daniel. Say, make sure say you remember everything. If you can jot it down, when I will need you, you go come testify. I'm sure that e go get time wey Queen May fit call Daniel, because Daniel don dey of age. Make she come talk things on her own experience wey Yul don do for their family union to scatter more, but he was not able to achieve it. Yes, na so me I think say na him Queen May mean. Wey tell am say keep everything, all evidence, because dem know say Yul Edochie, he no mean any good for the family right now. Yes, my people, he no mean any good. How come a papa go call him daughter? He no fit ask am say, how school? The only thing wey he dey ask am na say, how I fit get money from you? Help me out, or call your mama. Just like that. Ah ah. Central Bank sef, if you dey go Central Bank go borrow money, you go greet them first now. You go beg them, you go do one or two things before you go start to dey place your problem. Yul Edochie just enter inside, dey tell Daniel say make him send am money, as if Daniel keep money for am, or Yul give am money make him keep. Anyway, my people, I go like hear from you guys. Na Yul Edochie be this o, una don see am? A man without no conscience. My people, please like, share, subscribe, and drop your comments down in the comment section. Na Jesse Queen be this. I'll be back in a jiffy. Remember o, Queen May even talk and say, make Yul Edochie no dey call am again concerning anything this pikin dem. No wonder Queen May say, make Daniel keep all her evidences. Say she go need am. No wonder, because Queen May don talk am before say officially she no want anything associated with this pikin dem because Yul own been too much. Anyway, my people, make I hear from you guys down in the comment section. Thank you one more time. I go come back right away.